Pamiarsa, Majelis Desa Adat, MDA, Provinsi Bali sampun medalang instruksi majeng samian desa adat. Ring galah rapat sane kaenter olih Bendesa Agung Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet, kasarengin Penyaringan Agung MDA Bali I Ketut Sumarta sampun mutusang nenten nadosang sampradaya pamekas majeng Hare Krishna, ngamargiang ritual ring pura, sarana padruen desa adat miwah fasilitas umum ring wewidangan desa adat. Antuk pamargin ritual sane nenten anutin sukerta tata parahyangan awig-awig prarem miwah dresta desa adat Hindu ring Bali. Bendesa Agung Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet nugesang, Majelis Desa Adat MDA pinaka pasikian desa adat sajebag Bali sampun nyelehin indik psikologis krama Hindu ring Bali, tur nyimpulang Hare Krishna madue teologi sane dahat matiosan sareng ajahan Hindu. MDA Provinsi Bali anutin kewenangan sakadi mungguh ring Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 4 Warsa 2019, indik Desa Adat ring Bali, Paruman Agung Desa Adat sajebag Bali, Warsa 2019, miwah Anggaran Dasar MDA Bali, ngicenin instruksi majeng samian desa adat ring Bali, mangda nenten nadosang ritual olih sampradaya sane nenten anutin Hindu dresta Bali rumasuk Hare Krishna. Mawinan matiosan sareng sukerta tata parahyangan, awig-awig prarem miwah dresta desa adat ring samian desa adat ring Bali. Kaping kalih, desa adat mangda maprakanti sareng pangempon pura dang kahyangan utawi kahyangan jagat ring wewidangan desa adat suang-suang antuk nglaksanayang rarangan punika. Desa adat taler kapatutang nureksain tur nglaksanayang inventarisasi kawentenan sampradaya sane nenten anutin ajahan Hindu Bali, rumasuk Hare Krishna, antuk nenten ngawigunayang pura kahyangan desa, dang kahyangan, kahyangan jagat, fasilitas padruen desa adat miwah fasilitas umum sane tiosan ring wewidangan desa adat. Dane nugesang instruksi sane kamedalang olih Majelis Desa Adat MDA wantah matetujon antuk ngicenin pamargi sajeroning piambeng sane limbak ring kahanan mangkin saking krama Hindu ring Bali. Raris, putusan punika sida kaanggen majeng samian bendesa adat antuk nglaksanayang pamargi. Wartawan.